Leos Bianong! Programa apakaburay rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat agdumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy mamagbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbatkan solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong. Manipod iti orihinal apan ang isurat ken nasariwawag apanunot ni Fernando Obado. Ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, kan adalem at kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, kan Lady L Channel. Naimbag nga oras yu amin, kadrama kan kalafing. Ti surat ngintay ikan biyagita, kat naggapaw ken ni pagayam Rudy, ngem dinan inlanad ti address na. Ngem sakbay ngintay basaan ti surat ni Rudy, kablaw pa'y kalafing. Shout out ken ni Rogin Leste, ditanay Hong Kong. Kablaw ken ni Rose, kablayan dita Kuwait. Naragsa ka pa nagdengeg ken ni Lady Dane dita Russia. Naragsa ka pa nagdengeg para kinipagayam Richard Espirito dita nay Bulacan. Shout out ken ni pagayam KZ Cordova dita nay San Pedro Alcala, Pangasinan. Naragsa ka pa nagdengeg ken ni pagayam Mark Windel Bauzon, ditanay Dinapige. Naragsak kanawa panagdengag kadagiti patpat ganay tibiyag ni Jasmine Rivera ijay Dupax. Makablaawan ni pagayam tayo Jenny Ayudan. Makablaawan pa'y ni pagayam tayo Villa Valley Sabado, ditanay Urdaneta, Pangasinan, from Aritaw, Nueva Vizcaya. Bueno, kastoy nga ruday ti surat ni Ruday. Ken ka, Mang Bianong. Ilingid naklakuman ni tinagan Rudy. Agtaw na kita ni tinasurok 50. Naguyuguyak may nagsurat, idi nangagak mabalinan nga isurat dagiti padas, nga oray saan makuna parikot. May sak nga asawa, Mang Bianong. Nabisyo ak iti kabambanwagak, ken nauyungak nga asawa, iti ababa apan nao, barairungak. Kastoy man nga rod nga, irugek ti pakabuklan ti pakasaritaak, Mang Bianong. Milay! Lukat ang manday-day! Milay! Uwan, Rudy. Umayon. Apay ngagkabil ka dagos ngay. Agreklamo ka? Ha? Boston! Agreklamo ka? Kabilan! Apo yan nagbayag ngayon lukat mo tiri daw? Ha? At nakadwam asabali alalaki ni Tionag? Awan, patpaturugag lang dagiti anak ta. Mga nodagit di mat kakaidam asabali itay awanak. Sana pagdaday ta. Di na kumamot pagbalinan na dahil sa babae. Dahito'y tilaglagi po, ma. Iti ka nito ang mapanak na ka nga dasabali alalakim. Isinak dahi takaradkad mo. Anya kamutin, Meli. Limit lito man ang deta igit ti matam.
Anyat inaramid ni Rudy kan ka. Nagpigsa ngamin tingiwat na idrabi eh. Ako, awan Jackie. Anya nga awan. Kinabkabil na kamanan. Ni, saan? Ay na, mabalin ka di Meli. Di mo kaluban ti aramid de di alalaki. Apay ngamin adi mo pa'y lapanawan. Kat nakakaasi ka lang aro din iti nana. Kasanon dagiti anak mi no panawak. Mabiyag kayo nga uri awan de di arude. Nakakaasi ka lang aro din iti nana nga ibang bantay mo pa'y latibagay. Anya ka matan. Di ka man agpakamartir Meli. Ibagam laang no kayat mo apabalod day di tao tatulungan ka. Ha? Domestic violence daytan. Mabalin mo apabalod ti asawa mi ti panang kabkabil na kan ka. Tap na agnakaw. Naggapuam. Di talaang. Anya adi talaang. Adda sinarak mo lalaki? Anya kamutan. Di ta kaaruba. Di ta balay da Jackie. Anya launay ti pagsarsaritaan nyo iti dayjay aman nakibiyang akarobaya. Kaya't na siguro ti maariwang dayjay ababae iti panakibibiyang nakadata. Di mo kumamot iraman ni Jackie iti kinauyong mo. Kakaiso na lang arudan agayam ko dayjay mang tultulong kanyak. No apay mo't ngamin adi ka agbaliw. Oy babae, awan ti rumbang abaliwak. Kat di kan makisarsarita kin ni Jackie. Tama di ti impluensya da di ababae kan ka. Amangan no isuro na kapay amang ilako iti bagim. Ta anak ngamin ti lalakiro da di. Huston! Nalabos kan! Na, kayat mo tatibaban ka? Ha? Lumaban ka? Ha? Mumat nga awan tigaway ko kan no labanan ka. Nasaya at taamom dayta. Kung naklakit din na lumaban ka, taikan kamanan, dorbab! Nauyo nga ka talaga, Mang Pianong. Basit lang aramidin ti asawa kadyang magustuhan, kat kabilak adagos. Ngam nasingpat ni Meli ta anusan nalaktat ti makidenden na kanyak. Nagtultuloy nga raw ti kinaman nangimon kan kinabarairong ko, Mang Pianong. Sino ti malalagi dita? Tasang wandakman? Rumwar ti malalaki! Rudy, agawid kan. Guluman ng tisap-sapulam. Abay, lumaban ka? Din siya? Sana ka mahilig ang makigulo. Iso di na kumay ramraman. Ti ko nam gede. Takrot ka. Di nakabailan akalabanan. Bakla ka siguro. Anya? Ay, bagam lang. No, binabae ka. Ha? Naglastog kan? Kundi asidig ka kanyak. Imbag kumano da ka ba alam? Saloy pa! Saloy gayam, Di mo ibaga bakla. Tama nga no tapok ipakan ko kan ka. Uston! Uston! Lastog ka. Awan mo't lang arog tigawin na. Anya tinapasamakan ka. Bimtak ti bibig mo. Ayop de din siya. Siguro, lalakim de niya. Ha? Anya lalakit manan nga ibagbagam. Binugbugnak. Ta siguro, lalakim de jay. Sana pod no dayta. Saan nakabugbugan na awan ti madi nga inaramid mo. Anyat amok ngay. Agsagana kayo adwa, numaakto kayo. Ha? Awan to ti maaktom, tawan mo ti aramid ko. Para makita addanto aldaw kanyak dayjay alalaki. Saan kami pa'y analpas? Husto nga minan dayta kinabarairong mo. Awan tinasayata maitulong dayta kan ka. Pingagtibab ka ngay. Kunamlan asino ka matin akalala nga namang isuro kanyak. Kaya't mau, taday ta bibig mo matibitakat danga.
Nakitak ti pa ng kabil mo ti ni Rudy di namin saring aldaw. Awan mo't lang aro ti kabailan na. Di mo pala pinaturay asana makakunail tapno gunggunana. Saan lang nagbidot day jay ta talaga kasta ti sumaranong aramidek kan kwa na? Nakakaasin ni Meli ti sidong na. Ibagam nga minijigayim mo tapanawan nan. Tapnosan na nga ibang pantay ti bagi na kini Rudy alastog. Kanayon nga ibagbagak day tangam natangkan mo ti ulo na. Awan mo ti dengdengen na. Jakman amo, tadi na mapanaw-panawan day alastog. Awan serbi ng asawa ka nama. Siyak tagngar-ngaryat iti makapabwisit nga aramid day Rudy. Ha? Papang, da kayo matgayam. Apay aday yung pakpaka mong umay kayo. Kaya't kayo asarungkaran ka dagita pukok. Kumusta kayo? Nasayaat kami matpapang. Aguray ka man. Apay akasta tilangam. Ha? Apay papang? Apay naglosyang ka. Apay nagado ti piglat di tarupam. Ha? Piglat ti kamuro dagita, papang. Madlawa sana kamuro takin kapuanan iti dayta meli. Isa di ka naglibak. Anyatar aramidon kang katasawam. Awan mo't papang. Sigurado ka? Uwan, papang. Ayan nga rod ni Rudy. Ada na panan na, papang. Sa dino? Di na imbaga, papang. Asawa na kang di na pa ibaga ti papanan na. Papang. Di kay pa'y sumarong ka rin di lugar tayo. Manipot si Murot ka ni Rudy di ti lugar day di nakiasawa ka kankuana. Siyak matlatan di mang sarsarong kada kayo. Pasensya kayon, papang. Ado nga minter aramidag. Malala, sa nabalit at da akong ditoy. Makitak matlangan da kita poko. Rabin, gumapay ngawan pa lang di asawa men. Kasta ka di taramit na. Kuwa papang. Naira na la siguro nga ada tinangawis kan kuana. Iso nga awan pay laeng. Anya. At alam ti Rabi, nung di na pa mo tagawin. Di na pa mo panunutan dagiti kabalay na. Papang. Di mo baybayan ang kastatar aramidon na, tapnusan nga gruam. Bayan nyo, papang. Takasaritak to ni Rudy inton sumangpan. Ay, Milay! Lukat ang manday-day! Milay! Rudy, nasayata da kan. Ada ni papa. Rudy! Ha? Papang, ada kayo dito eh? Nagkalasan takap-kabilong ko yung anak ko! Rudy! Papang, pinalagyan mo ta ni Tibilalsig ni Rudy. Kurang pa deta. Babae lang kayam ti kabailan na kabilan. Nasaya talag sublin ti puot mo, lasto. Papang, Kakasigayam ti anak ko iti sidong mo, lastog ka. Papang, naira na laeng nakabil ko ni Mili. Sumardanggan! Agyaman ka ta pinalik ka lang, jaski ka. No di naklang at talinapdan ni Meli, ang mga no itugawan ka ni ti pagbaludan. Papang, Saan ko pinadakkel ti anak ko kan inasawam laeng agab-kabilap? Tawan ti intultulo mo anang padakkel kan kuana. ha? Isosaya atom ti garaw mo no di mo kahit anak arkaro pa'y taramidag kan ka. Naimbag kada kayo tata. Ado ti makapanagnak dito lugar mi iti kinalastog ni Rudy. Anya, Nagado ti makapapa na, gapu iti kinalastog na. Ket ti kadaksan, kanayon na pa'y akabilan ni Meli. anya. Kanayo nakabilan ko na. Tata, awan pa'y ti aldaw at di nakabilan ni Meli Uray saan nga agsaon ni Meli, amuklatan ti mapaspasamak, tagkaruba kami.
Laplapdan na ngamin ti agikisket no kabkabilin ni Rudy. Tapno awan ti makangag akaruba da. Ti awanan bain a Rudy. Nagado ti rigrigat ni Meli iti sidong ti barairo nga asawa na tata. Barairong gayam ha. Saan nga agbalin kanyak ti kasta? Saan laeng ani Jackie tinagsao may papankanyak mangbianong. Isu an naamuan nga raw ti katugangak ti madi aktratok iti anak na. Nabisked kan dakkel ti kababagay ti katugangak mangbianong. Kapigpigsan na pailaeng kadagidi a panawen. Ken addaam muna iti martial arts. Sa nakaskanya ka bugbugang kantulaang damok. Isong addabutan ko kankwanan o daytay kasangsango kaon. Naturedak lang may tamang kabkabil ide kin ni Mele, ta adayo kami iti lugar da mangbianaw. Kay! Meli, isagana mamin ang dagiti gargarityo kadagiti anak mo. Tagsubli tayo na dyan lugar tayo. Ha? Apay, Papang? Nagado tinamwak nga inararamid ni Rudy ka. Agasam tapagbalbalin ng nakagaya mapanching bag na. Papang? Katsikamat, ibang bantay mo kit din tibagim kankwana. Hindi pala kumapinanawan niyo ah. Amok namin na makaungat kayo. Numaamuan nyo ti aramid na, Papang. Natural ang makaungutak ah. Alangan mo't nagragrag sakak. Papang? Siyak ti masurot ita, Meli. Di mo ni bantay ti bagim kankwana no di mo kayat nakarkaro pa itaramidan na ka. Tanulitin na ti mangkabil ka ang mga numapatay kon. Ha? Numapasamak ti kasta. Siyak ti mabalod. Iso ano di mo kayat ang mabalodak. Panawan yung dadya tao. Pilanawan na kamatgaya mo ni Meli, Bards. Kunak man no di nakakabailan na panawan ti asawam ta na in love unay kan ka. Agin papanaw lang dayjay, taaddan ni papang na ng sukon kadakwada. Ngam kalpasan ti sumagmamanungal daw, siguradong agsubli dayjay. Nga ta. Katuan, kan may sa, no saanin ngagsubli. Nagado dita ababay, sukatak adago sa Magdapay nga tamo ti mayat kan ka katamuda mo ti aramid mo. Abay, awan bilib mo kanyak. Adda. No kasta nga road, padaanam tiyawid ko asabali a babae iti balay me. Nimilikit din ti manggupod iti ragsak kao. Baybay akit di iti sidong ti amana ah. Makaammo di lastog alagay amang palamot kadakwada nga agiina. No kasta, di mo sukunan ida? Oh, pakpakawan. Oray di tanamot ah. Apay, may sa ti babae. Nagado di ta babae. Isu ajak la dadailen ti panawin ko amang sukon kadakwada. Mabalin ko lat ta asukatan dayjay. Oray pa'y kat sangapulo ti isukat ko ah. Oy! Si kamat gayam, Meli. Anya tinaamuak nga adda ka no sa bali a babae nga insangpet mo dito'y balay. Ah, dayjay. Akatuan. Ubing pay ken napintas din sangpet ko. Nakaturog nga ruden ta pinaturog ko. No pinanawan nak, adu pay ti kasukat mo ah. Saan ka pagtatakkunan ta nalaiskan? Ayop. Sumardin kan, taamangan no ikugtar ka. Sige, padasam lang. Daytoy tilaglagi pam. Pagbabawyam amin dagiti nararamid mo kanyak. Saan amabalin nga agul uli makaklatan? But nga nakadimili.
Saan ka kabuteng? Oy! Aramidem, ti anyaman na kayat mo. Ta aramidek met ti kayat ko. Agawid akon. Sigurado ka? Wen, sigurado nga agur urayin ni babes ko. Talaga nga, insukat mo ni Melia. Kunagmat nga mingkeng ka nga ado ti kasukat na ano kayat ko. Iswa di nakbut-but nga, day jaya babae. Iti panang talaw da kanyak. Tado, ti mabalin ko nga isukat kadakwada nga agina. Lastog mat ni katuganga. Ti amo na siguro. Kamatek, yay anak na. Ha? Pa? Polos! Andakin nga, ha? Nanya tarami damit ibiyag mo. Basta siya, pare Rudy, glassmate na klaeng. Ay, wala. Glassmate talaga. Sige, agawid ako. Sigurado nga, orayin ako ni babes ko. Nasip ngayon dito pagpagnaka. Awan mo, ngaminan ti street light dito Medyo nasulinat ngaminan dito Isa, saan nga imabot ti kuryente? Kumusta ka na? Sino ka? Oh. Nasaya ta na karain ka. Sino ka? Magsipnget. Saan ka makita? Nakapungo ak. Ipakita mo itadikin o lastog mo! Auston! Kasyanda! Babae lang ta mo makabilan. Ngamawan mo't nga rod ti kabalang. Oh my God! Di na uludan! Isuk-suk ka dito, Dron. Saan? Di na isaksak itidram! Dindot kay ti kinalaban mo. Nubarairo ka. Nakarkaro ka. Butaka! Di na isaksak itidram! Anya ti aramidem kanyak! Makamong tidramakan ka. Kasi kadaras ti aglawlaw ta. Nupag tulidag ti dram kat may salat ka dag iti kay kayo. Nakasat ka. Ngam nagderdiretso nga yun ka iti baba. Malas mo. Saan? Saan? Kasyanak! Di mo pagtulidan to'y drama! Goodbye! Dakkel ti atap ko at ikatugang alalaki ti akin arami ditiday di apagdeng mangbianaw. Kat isu nga rod ting kabil ko dito'y surat ko. At idog to'y pakasarita kay nakisalaysay. Isu ag ginudwa kiti dua apartes. Kat namnamaag ang mapili yumaag nga idrama. Aging gay ti sumarunong mangbianaw. To'y pagayam mo, Rudy. Pagayam Rudy,
narigat ti basta agito dulatan wenno basta agpabasolatan no awan mo ti masinuno a pamanagnag mo. Ken sikamot lati nang ibaga iti kinabarrairong mo ket adaw tinakaap-apam. Isu nga adumot nga rod ti mabalena mangbalos kan ka. Nalakati mapikon, nalakati mairita, no kastaan na bannog ken mariribukan. Iti kasta kasasaad, narigrigat ti madaan iti kontrol, kadagiti bambanag ngayon ta ibagbaga, ken marikrik na. Dagiti rikna ket napardas nga agbaliw-baliw. Mabalay na bigla tayong agunget iti nakabasbasita banag, gaputaawan panangikang kanu tayo. No iti panagrik na tayo, kat nalaka tayo ang marorod, ken nalaka mairita, mabali na kasapulan nyo laeng ti inana. Mabalin nyo ti aginana, gaputa at adang awan kontrol tayo, no nabannog tayo. No managpungpungtot ka, madadael ti reputasyon mo. Kunaan ti Biblia, minamaag ti aramid ti tao, nalakang agpungtot. Ngem ti masirib, natal na ti pakinakam na. No managpungpungtot ka, ket adaywan da ka dagiti tao. Isu at ti may satulbek tapno nasaya at ti kalakaman tayo, ken awan ti pagamamkan tayo, ket ti mabasay ti Galacia Kapitulo 6, versikulo 9, ngaging gat 10. Isut gapuna di tayo kumamauma nga agaramid iti naimbag. Tadumteng to ti tiyempo nga agapit tayo no di tay maupay. Nga rod, no addagundaway tayo, agaramid tayo iti naimbag, ama ipaay kadagiti amen at tao. Nang runa kadagiti kakabsat tayo iti pamatay. Oh, yeah! Kasta manang gagayem, ket padaanan ti pakabuklan ti pakasaritaan ni Pagayam Rode. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos tiyagngina kada kayo, amen? Bye-bye! Thank you so much, kadrama! Kung magustuhan nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!